Shalom. Horas wanita salhukna ala neng masuk nama prosesi jongjong mahita salhukna. Kudul mahita salhutna. Dihita sude amanami do inanami sude parladu HKBP pasahaton selamat hari Natal ma tuhita salhutna unang mabiar hamu ai barita halal seni roha gurang do hubua untuk hamuna par saulion ni sadok bangsoi marsomba mahamu tu debata pasangap jala puji hamu majahuba marede mahida. Jump
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni to di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nunga patarhango luani, jalanunga huidahami, jalanunga huhatid dakok kami dohot hubaritahon hami tuhamu. Hangoluan na sa leleng ni leleng na nilabung ni amay hiyan, jalan naong patar di hami. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata ama namin na di banua gidyang, marroha ama doho tuhami halak pardosa na dangolon, alani dilehon hodo anak muna sasadai, Tuhan Yesus Kristus asa porsia hami jaladapotan hanguluan marhite siya ni bana, namangido mahami nuaing tuho, suru matodim na badia itu rohanami, asa manahan hami sahat rodi ujung na di bagasan haporsyaon na sitong. Jala asa martua hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede hita. Tatangihon mapati ni debata di pesta Natal na parjolo sadarion. Ima natar surat di Rom biddu 12 ayat sada. Nahuapoi mahamu aliak kadongan marhite-hite asinirohan ni debata. Pasahat hamu madaging muna bahen pelean na mangolu. Nabadia nani halomohon ni debata. Ima hadaulaton ni namar roha. Ima sahatna atong rak mangidogo ko mahita siya Tuhan debata law mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amen. Marede hita. Oh
Tato poti ma dosat tanah godang itu adopan ni debata martangiang mahita. Ale debata nami nama rasiroha jalan nabadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Huhilala hami rikot doa siniroham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen nahu paserep hami diri nami sedariod di jolom. Jalahu parhatopot hami. Tung na jok do hami manibil sianak kadalam munabadia songob biru-biru nalilu. Say unang pabali hami siya jolom alani dosa nami Aidang di halomohorham hamatian yak kapardosa. Alai hamubaw ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesa masaluhut hagiduhon nami doho pangalosyon nami. Marhite-hite pangulo nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin ni roham di hami marhite-hite panidangyo doha gugon nito di parbadia. Asa tarapul situ roha nami majuho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapo di guarmu nabadiai. Amen. Tabigi mabaga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu hamu akan naloja jalana sorat. Hupasonang pe hamu. Buat hamu maaugakku tu hamu. Guruhon hamu masih anahu. Ay nalabbo doahu jalana serep marroha. Asa dapotan hasonangat tod dimuna. Ay labbo doaugakku jalan yang dodohot nahu papor saton. Hasangapom madi debata na digijang. Amen. Mari dehita. Tatangihon mahatani debata nagabeturpuk epistel di pesta natal parjolo sadarion. Imanatar surat di pesalmen biddu 140 walu. Mamukka sian ayat sada sahat rodi ayat 10 obat. Haleluya. Puji ma Jehova hamu ale akka sian banu agijang. Puji hamu ma ibana di akka banu agijang. Puji ibana ho ale matani hari dohot bulan. Puji ibana sudi hamu ale akka bintang akka namar sinodangi. Ikon pujion nasida magowar ni Jehova. Ay madokon ibana jadi tartoppa ma nasida.
Puji ma Jehovah hamu ale akka nasian tanoon, akka binatang ni laut ro di sude akka lung. Hamu ale akka dolok dohot sude akka robean, hamu ale hau akka namar parbue rodi sude hau ares. Hamu ale akka raja ni tanoon dohot sude akka bangso, hamu ale akka pangarajai rodi sude akka panguhum di tanoon. Ikon pujion nasida maguar ni Jehovah, ay sasada guar naido natibul, diatasi hamuliaon naido tanoon, dohot akka langit. Ido sahatna, martua do akka natu mangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amin. Mare dehita. Tidakon ma haporsiaw tay songon na hinatidakon idungata sa haporsiaw di saddo portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi siaton di parbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata natumaon na bernit di panghuman ni Silatus namate tarpajal do ibana di hau pinorsilang na tua tubanua toru dung ditanom namula mangolo di ari patuluhon namanai tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pay mamula sogot utanoon manghumi halak na mangolo dohot namate. Au porsea diton di parbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopan nyala Kristen akka nabadia dohot dihasasaan ni dosa dohot dihatai namandok mula mangolo dosogot daging nihala naong mate dohot dihangoluan na sora suda. Amen. Tabegema edde puji-pujian na pinasahat ni inahanna
laos diuduti ma sian unguan ina Debora.
Sunggul-sunggul dihita marsogot tanggal 26 Desember 2027 tapatu pada pesta Natal na paduahon dimulai pukul 10 walu manang pukul 6 botare. Nani dohotan ni sude sektor dohot sude ruas ni HKP Cimanggis. Tu hari Minggu tanggal 31 Desember 2027 marminggu dohita 2 sesi ima di pukul 7.30 dohot pukul 10. Dung sipul acara parmingguon patu paun ni huriata do kebaktian ujung tahun 2 sesi ima di pukul 10 dohot pukul 10 sia. Songon ima sunggul-sunggul dihita sa luhutna. Saunari upasahatami mapartikian tu ama salom lau pasahatone de puji-pujian laos diuduti ma dung sipul ama salom sian amani huriata.
Maredde mahita huhut tapapungu peliata sada a dohot sadabe. Oh
debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salutna amanami do inanami nang kita sudah tahe nang aka yanakon sekolah minggu do aka remaja na poso bulung nama kalason ya pala sadari omma kita di pesta puncak di parningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus mana pesta Natal alani tamado kita padok moliate tu hatta jala toktong ma tabahin songolas ni roha di hita sama hita radang apalah sudah hita mungkiran masih jalangan di antara hita teh doton tadok ma selama hari Natal di lebukta do di siamuta tadok selamat Natal ma di hita salutna masih jalangan ma hita. Oleh tema di tuhata atong taarah homa roha do pikirata ima dinalau manangion hata ni tuhata ima nagabi barita na uli las ni roha di pesta Natal tadi sedarion ima sian Lukas di bidudua ujaha masian ayat 15 ro di ayat 20 songonom madu di sini. Jadi hatok mana si galau si gabi jupaksa si Maria do si Joseph do poso-poso ini napeak di panggaga tadi. Aka parmahani tunasida. Ia si Maria
Ay songon dio hape ate, memang omalas ni rohay na marnatali ate. Ulu si bata digati-gati asabuin ninan tung takas dabigi aka barita ate. Nah odo termasuk salah satu di tonga-tonga ng ulutta dinamika nilas ni roha ate. Atik pesi pata songoson narion balas rohata madapoton di parsalota sadarion ATP hita songon namar kipas-kipas sonarion ate kan songona agak sedikit mohon mate. Alai sebetulnya molotaida do siat barita natali di soldo makna nataida molota paulak songo dia mana masa ditiki Tuhan Yesus tubuh ate di tonga-tonga ni portibion. Molo di bagasan hatan itu hatta di son didapoton aka suru-suru ima aka permahani ditiki nasida menjaga aka pinahan nasida aledung didapoton naka suru-suru ini ahado na diresponi manang ditakum aka permahani lasnir hadiade atik be tersonggot nasida nasohea nasida dinalaho pajupang do suru-suruan ale mungkin molo didok tersonggot aka permahani didapoton aka suru-suru ini pebuah memang ada sesuatu na istimewa nah dihilal aka permahan ini ada masuk di dana sida alena jelas di tonga-tonga diturbukon di ida aka permahani gabi alum lu sada tindakan na diulana sida imana didok permahani didok beta mahita tu Bethlehem taida ma nama saon na pinabotohon ni Tuhan itu kita. Nah perlapatan dihamu akana hinaholongan di tuhata babua molonunga di suarahon adung do sada jojo do sada pernidaan nata kasiat Tuhani pabuahon ikon didapot do ima si palua na tubuh di bagasan peristiwa na tubuh Yesus di bagasa terpukon Pitor Madigor laulo permahani Pitor Madigor laulo ditadikon pinahan nasida ay sugari contona molota pahusor-husor ima dipadokan hataon ba mungkin aduk pertimbangan teh tadi kok kami do pinahanon madapoton mangului nani dok ni Tuhani suru-suruani tu Bethlehem buana mau idum bah ini molot tasigati di bagasan aka ayati mampu permahani manadikon lapatan na artana songo dia makarijuna dohor aka dia ma narikot di ngoluna holan di nalaho madapoton Tuhan Yesus na tubuh ya te sugari dihita songoni ate di paradopon songona di son ba mungkin ragu-ragu do hita te ayah matahe rikot na dapat tonoton na tubuh Yesus si itu kan datu magon niba di nalaho macari majaga artaniba di bagasano ale di sono balga ni las ni roha do pos ni roha di tonga-tonga ni ima di rohani permana ti mulu di dok perman sebetulnya ulau na met do mulu di tonga-tonga ni bangsa Israel lah juga te nang dihita be mulu di dok do karijola do tahe pamana marmahan akapinahani isarana mau sugari rodo partadang rotuja bukan di suku mak buru napuna buru ate ado karijo ni nana mandandangi ho parmahado amung inung unang batahe balia sibah suatu ngadong parmahan gabi helak kudo dia kan tertati belak dui kan ulu dui songoni tikos do tahe ale moloro majo isenaro ini pertedangi karijo Pertamina nggak wah Pitor hebat alai Pertamina alai mardedalan sian lorong tu lorong baunang manga songoni deh bah
ya dong do songoni si bata salah tebak dua te Pertamina do molonar sian lorong sada tu lorong dua tolu hu manggora miyak do tokang anong doi bagian siap Pertamina do isati. Nah dia mu amanami do inanami dihita nama lasni hari bagasa darion lasni rohadia do na Jepang di tonga-tonga ni permahanu Jepang ni permahanu ala takas do pajupang rohana jala di bagasan hapur seyau ni bana di nalau di ului ibana do ikut pajupang imatu Yesus na tubui odo lasni rohana idom bani Peter manigor lao permahani beta hita unang soy pikiri jo akadia si patana mengabati ngoluni permahani madapoto Tuhan yate betor lau do permahani yate didapot marsob baibana tutu do yate suga dita pikiri muse kadang-kadang songo dijol mau kan bui do ai si dapoto notoni inganana songo dia ai di kadang dipinahan do yate di penggagatan ini lah asugari do adong undangan suruhan sonari adong do umpamana open house di sada competition hall sekaligus di si kampanye umpamana rade dudu sidi mersia dudu sia te soma on disuruh tu dia pada foto Tuhan Yesus alai tubuh di barani pinahan ngata boto ate mulo barani pinahan be dangapela dah jelas melobarani pian dangarung songon angur ni parfum hati dangarung ni arung ni parfum balik sadu yati ali ready du ibana di lobanda poto nasi songoni alania ala sada du tujuan di naloma kalason pajupang do Tuhan Yesus adalah pajupang do Tuhani aisyat Tuhani do jupang mahaluau di bagasan diri ni halak nama dapoto ni hati odo makna na di bagasan mati alanido di bagasan trupukon di arahon di tonga-tonga ni makna natal di hita asa marlas ni roha memuji debata jala ikopos dorohata di nalaho madapoton imana sopula ikon sorat ngoluta memikiri akasi pata na mengabati hita rotu Tuhani alanina di portibionate sada prinsip na di son bertemu dengan Tuhan sebagai juru selamat imat Tuhan Yesus ate dong pajupang ahado di pabua di sini asadung di ida di baritahon nasida mak buah-buah naung di hatahon tu nasida taringot tudak danaki ate dakso ibana di nalah mamereng Tuhan Yesus bah ngatubu Tuhan Yesus ngapajupang ale dakso di si ibana di nalau pajupang do Tuhani isarana kita tatanda do Tuhani tatanda do si paluai alai namangihun adong do sada tindakan na pinatupa di bagasan ima di rohani aka parmahani dungi di bari tahun nasidama buah-buah nong di hataun tu nasida taringot tu dana kiate dia pergi kembali bukan untuk tidak melakukan, tidak memberitakan, tidak menceritakan bagaimana pertemuan dia dengan Tuhan. Jadi kalau tahu pejujudu semuanya teh, mau disukun, ada teh sialah sonomu di tahun 2020 luon, kang mungkin rak ngamui kita carita-caritan, madaida, anggo di tahun songon lucur do pangomoan ini nak, ulu di songon ya teh, dak songon na tahun nasal pui. Pitor dordo pangomoani adong do kita cari tahu lu songoni bado tahe do kesan di tahun 2020 luon taringot tu nama ulau-ulau non anggo di tahun non songona biasa do danganong gudang dua kaparuki untuk dia ale memang bakoni hita do jujur ate hola nama cerita hon aka nah hurang kita mah dijujur sih ale mulo secara positif dohot nata jalo nadingkan jarang nata ingot
sarupa songon aka hita pajupang dongan mulut tung nagudang do na binay ni mana tu iba na dinggan holan topuma sahali adong mana binay ni mana hirana naso dapok rohata pitot cerita daktar pakai si adu ini na lu jauh di bayi ini perjanji kuling dui anggo tu tahun laro ngarung beu lu bayi tu si tak porseau di sini na apa kalau sahali dunian manang nado dua hali bana atarna dang apala bui dapok di bagas rohanai ujungna buah har do sudi aka nadinggani di bagas ngulon ale bolo di bagasan sedang ngulu ni halak na porsia na marpos ni roha tu tuhani songo parmahanon dung pajupang do tuhani nak pesongoni do keberadaan ale iko di babua do tu aka saluhur aka jolmai di baritahon lu ngapa jupang au do tuhani mungkin di sukun akan jupangin parmahani do mulut aja di aka ayat namang udah teh buat do parjupang kamu di dia do teh di hotel do di gedung na belga do daung di inganan ni pinah dui mungkin do kolon na sida mah ya malapatan niya teh alai dak persoalan di jakon manang so di jakon hita nama bari tahun tadi ngotu perjupangat ta do Tuhan ya teh alena paling penting roh halas ni rohat dai diokui di bakat sahapro siapa molo lunga cepak Tuhani adok pakiri mota tujolo jala pos ni roha kita di bakat satuhani iko pabuau do ate iko pasi dohot do kita di nalaho imana di dok maka porseaon si baluai namanga leon halwaon tu hita di galup odo na paling penting dia mua kamanami do nami sehingga mulut apa tihut dicari tahu nih mulat do aka permahani dipasangap jala dipapuji-puji do debata alani sasude nabi nege jalanani idana sida songon naung dia tahu nih tu nasida alani dia mua manami do inanami nang hita namar lasni roha di sedarion tanda ni lasni roha di hita nama mestahol doho di namar ningot kita di basa-basa itu hatta marhite haroni Kristus na tubuh di bagasa ngoluta ikon tok tong do hita tabari tahon ya teh tu bagasan aka ganum aka dongat teh ya teh minimal di tonga-tonga ni keluarga teh ya nakot teh songo dia mah pambaritao ta taringotu barita ni Yesus ba ikon takas do honot taya teh barita nasiat Tuhani rodo Kristus tu tonga-tonga ning olutta dak kolan na disadarion mulai sian bonana hita paitihut dinalaho mangiton ibana di bagasan tawonon di sido idauta songo dia ma basa-basa ni Tuhani odo si barita honot tate dak kolan disadarion neng tabari tahun dak kolan disadario kita las rohata tubuh Yesus songo namar ulang tahun do ieu teh songo namar ulang tahun do molo songo ni ale las rohata ala nunga takas tadai tahilala jala tahangoluhon ima dingkan bahasa ni debata ima Yesus nong tubuh di 2000 tahun asal pun jala tarida mai di bagasan panggulumito ning oluta sahatu partikianon alani manginang songon permahan naserek marrohayi mahita dinalaho ulu madapoto Tuhani hita di bagasan pos niroha di bagasan haibaruon di bagasan pakirimon namangulu hita pakirimon permahani di dong sian Yesus natubui ibana ma haroroani kasih palu dialah sumber keselamatan berkat yang akan kita terima berkat sukacita berkat lepas dari segala berbagai kekhawatiran dan ketakutan songon dijamita di bagasan piga-piga pesta Natal pirtod dimuna unang mabiar berkat pengharapan kita memperoleh yaitu tetap percaya kesembuhan dari berbagai penyakit, berbagai kesusahan,
yang membawa hidup kita kadang-kadang menjadi kekhawatiran menghadapi masa depan dalam hidup kita. Hari ini sadarion songon lasni roha parmahani mahitate beta mahita marsobatu ibana ngulak mahita baritahom ma ima dengan bahasa ni debata di kita jala toktong mata puji ibana rodi sang lilinga ai ibana do Tuhan na toktong mangalian pasu-pasu di tonga-tona ganub perdalan nguluta. Amin mertang yang mahita ali Tuhan di bata mulati gudang di sumber roh nami Tuhan di bagasan partikianon hodo husobahami jala huhaposi hami nang tubuh wali Tuhan di ngulu nami jalan nunga mangalehon haluaon marhiti dirim sadiri ali Tuhan namate diau pinar silang tada di bagasan sadarion Tuhan bahwa ikut tubuh wali Tuhan di ngulu nami asa toktong haposi hami di saluhut akah wasom dohon basa-basami na toktong jalon nami salilik kami mangulu di hasiangano atau ngali Tuhan songolas ni rohani parmahani mahami mulak kami siang persaoranon lau mamujiho marpakirimon di bagasako jala hot todi haporsion nami pabua hodo ima Tuhan si leon tua si leon pasu-pasu si leon hagugun di nam ragam-ragam di tonga-tonga ning ulun nami bagasan Yesus Kristus upasat tami tangiang don roha maulate nami amin. Marede mahita sian ede nomor 115 ayat seda do mangihut huta pasat amplop nadong satu hita hut hita marede Tanegi
Hurian na hinaholongan ni bagasan Tuhan Yesus Kristus, adorang sota mulai ulaon nabadia, pinasahat matu ita saluhut na asa tusudi ruas naso makatidakon haporsion na dope, dohot tu ruas natongon dope ditoruni parmahanion pamicangon, asa unang majolo madohoti ulaon nabadia di bagasan sadarion. Taparade marohata maredehitasian bukuede nomor 152 ayat 1. Damai ni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramuti ate-ate muna dohot rohamuna, marhite-hite Kristus Yesus. Amin. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung, amanami na di Banua Gijang, asi roham topot mahami na pungudison, adorang hupangan hamian non parpadanan na badiay, lehon matod di parbadia tu ganup hami, asa ditubuhon haporsyaon na mangulu di hami, asa positutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami, pergugoy mahami maswadahon diri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului, saitaiti rohanami, asa lam malungun hami tu Banua Gijang, asa say masihol hami, paima-imahon haroroni Tuhan Yesus. Amin. Hita akan naong pinarhamaol ni debata, ita sakap nuaing mangaton perpadanan na badiyay. Dibaheni tatimbang ma jumulo, manang natao hita marulaon na badiya. Asa unang honauhum manang ise siyan hitaon. Ay holan na uduk roha, jala na manolosoli rohana ala ni pabahinan na nasotore. Jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton perpadanan na badiyay. Alay akan na marulaon na badiya, unang be dioloy sibolis, unang be didak dati merdosa. Tung padaw hamuma rohamu nasyani, tung gotapon hamuma hosom dohot lateni roha. Alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus, naung mate jala naung mulak mangulu humokop hamu, asa tahu hamu mangaton parpadanan na badiyay. Dibaheni tatak kasima jolo rohat tabi, jala alusi hamuma suku-sukunon, jongjong mahamu nalaho madohotisa. Di parhatutu rohamdo, halak pardosa hosian hatutubum, dohot alani pangalosim di patik ni debata, molo di parhatutu roham, dogma olo. Namarsak doroham ala dosami, jala dipangi doroham naing malua ho nuaing sia dosam, molo songoni roham. Dogma olo.
di parhatutu rohamdo naung roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa ibana naung mate dohot mulak mangulu humokop ho mamorsan jala manesa dosam molosongoni di parhatutu roham dogma olo doho manggotapon sian roham lateni roha dohot hosom ni roha akub ni i olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahi ho jalana olo doho manesa dosa ni dongammu songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sude dosam molosongon ni roham dogma olo atong tapauduk bema rohata jala tatopoti masude dosata ihutok kamu matangyangon di bagasan rohamu nabi ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa godang dohami ay jot hulau si hami patikmu tamado hona uhummu hami nuaing dohot sugut molo balos sonommu tu hami hobar tu pabahenan nami alai ala ni godang ni asi dohot holong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung ni lehommu humokop hami ala ni i ubahen nahum hami mangido tuho asi maroham di hami say jalo mahami say sesama sude dosa nami jala lehon tod di parbadia tu hami asa margogo hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon naho Bartolomo ni roham saliling di tanah oddo hami amin atong hamu akan namanopoti dosa muna jala na mauas di asini rohani debata say sahat ma tuhamu nahina porsya amuna mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu posma rohamuna nunga sesa saluhut dosamuna marhite-hite guarni debata ama anak dohotodi porbadia amin aliama namina di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajonmu say saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hangoluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago ay hodona punah harajaon dohot hagogoon rodi hasangapon salileng nileleng na amin hudul maham maride mahita o Jesus naung sinean atong tangihon hamu matonan ni Tuhan Yesus laho padirihon perpadanan nabadiay dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa sagu-sagu borngin nai uju tarjehe ibana di dogma mauliate di ponggoli ma di pasaha ma tu sisian nahuhut ma di dok jalo hamuma jala pangam ma dagiku doi na nilehon tu hamatean humokop hamu bahek kamu masongoni bahen parningotan muna dia jala dungsun nasi damangan dibuat ma panginumani
didokma mauliate. Didokma tunasida, jalo hamu maun, sude hamu manginum siani. Ia panginumanon, padan ne baru may marhite-hite guarko. Naniu sehon humokop hamu, bahen hasesaan di dosa muna. Say baik kamu masongoni, bahen perningotan muna diaw. Atong romahamu nungarade sude ida jaladai hamuma dengan basani debata.
Hidup kuat aja. Suka bimano aku
Saya
Taparade edeta siat nomor ede nomor sia ayat seda. Edeta nomor sia ayat seda. Jongjong ma hita saluhutna. Tuhan debata ale tondiku jalan nasa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale tondiku jalan unang tung halupaun dengan bahasa ni sudena. Ibana domane sadosam sudena. Jala ibana pamalu maka sahidmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan jala di leon tuho dengan bahasa do asini roha. Para si roha jala peringgan bahasa do Tuhan debata. Lebat tarimas jala para si roha gudang. Dang di bahan tuhita na khobar tu dosatta. Jala dang di baloson tuhita na khobar tu hajatota. Songon asini rohani ama-ama tu akaya nakona. Do asini rohani Tuhan debata dia kana maka biari ibana. Nunga takas di padulon debata holong ni rohana itu hita. Dina mate Kristus mopop hita uju pardusa dope hita. Atong dalam malua ma hita nuaing sian dimasna. Dunggabe parpitor kita hinoroni mudarnai dibaini sai pujioni pamangaku do rohaku do nasa pambenakku do Tuhan debata olat nion rodi saleleng ni leleng na. Amin. Nunga tahalason hatu tubuh ni Tuhan Yesusi di bagasa parto diotta. Nunga dohot kita nuaing marsoba di barani pinahani di Betlehemi dia dopata do poso-posoi lima Yesus Kristus tuhatai songon aka parmahani di pasangat jala di papuji-puji do debata alani sasude na binege jala nani dana sida songoni manang hamu pelehok mangolum tu ibana marhite parangene baru do roha na uduk tu debata mare de mahita nomor 40 ayat itu. Tatangnya komapil yang natapasahat di bagasan tikion martangyang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang hodo harorwani saluhud silolehon na dinggan dot nasa ulibasa na meliutus. Pasatami masih nelohon mitu kami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na khusus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asau parhasia kami pilihan non pati bulon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam doho di porti bion buhay marohanami mari ite todim asal mutadah kami goreng silolehon mitu kami asal menggiri-giri kami mendak melihat itu ho mari kita Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Tuhan debata na toktong na sumar mula na sumar pahasohotan ubuji hami maho ala saud sudetahim naung sinakapmu adorang somarojahan dope hasyanganon dan tarabat si boleh sakapmu dang sudah tahim nabadiai dibayan dosa nami ala ni holong ni roham nabelga nasuha dudua ni dibani mauliate marohanami tuho ala naung saud sakapmu ima parsurum di anakmu gabi si palua jala si pangulu di hami asa malua kami sian dosa hamatean do sian jala masot tami mangulahon dosa ope say asima roham di hami togihom mahami tu anakmu say bain mahami gabi si luam tu ibana asa upa ni halau jaun na hami ala natinaun na berniti don hangaluton mumopo hami asa ibana na punah hami jala hami na punah ibana say sungguli mahuriam sadarion asa diingon habal gaunmu don haroni anakmu gabe jolma lau panguluho kami perdosa say sungguli ma aka parladu ni huriam mamariton barita nauli tu salut halang naung patar hasangapomu jala naung jupang dame do hasonangan say leho mapitu naukap tu halak naso tu madaho do tu pargua mona asing asa rona sida manguli Tuhan nami tu Yesus Kristus say rajai masaluhut panggonggomi don aka suruan na asa di boto na sida naung di leon ho raja jala Tuhan na sumurungi rodi saling liling na say leho magogo tu akan na di bagasa pangujunan apuli akan na marsak jala palua akan na targogon say tatap ma odingi akan na pinaburu-buru ni hal ala ni guarmu say dongani jala pasu-pasu kami sude akan na magodang rodi dadana di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami alia manami na di bana gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaunmu say saud malo meneroham di bana tongaun songon na di bana gijang leo matuhami sadarion hangulua siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami tuh untuk pangunjunan palua mahami sian pangagung bagasan dame jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhani di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho di soldakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di depakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur honma damena tutodim amin hari Natal mah dihita salutna marede mahita halalas ni roha gudang laos marsi jalangan mahita di julon nate